Buckingham siangpahrang nan ro England siangpahrang umnak inn khi khan 795 um ti si. Zophei khua zat si ti khawh si ti. Khan 795 um ti si. A pangpar dum hi a man fak tuk a cheukhat pangpar dum cu bantuk pangpar bor tete a khauhnak cu a hram bak han diamond an chiah ti si cu. Zeicahtiah England cu vawleicung rampi a rak uktu vawleicung siangpahrang kan si caah zeitluk in dah kan siangpahrang hna hi an man a ngeih tinak ding caah diamond hna bak kha pangpar hram ah an chiah ti si. Cucaah security he an kulh. Vawleicung ah a nuamhnak bik hmun a si. Nihin ni tiangah vawleicung inn vialte lakah inn man tam bik cu England ram i an siangpahrang Buckingham Palace cu vawleicung ah nihin ni tiang a man tam bikmi inn a si. Khoika inn hmanh mah tluk man tam um lo. A nuam tuk ding si. Mithi le lalang he hlasatu he an duhmi paoh ei le din zong vialte a tling. Nain caan zeimawzat cu vawlei cungah a nuam lo bik cemmi hmunhma aa cang. Zei ruangah nu le va lakar ah dawtnak um ti lo. Vawleicung muidawhmi nu biknu Dinah nih vawleicung siangpahrang lak a ngan bikmi Charles pa minta pa a va vat. An ṭhitumnak puai a sunlawi khawh ning, tangka tam tuk an dih ning, vawleicung a zohtu hna an tam ning. Asinain caan rau lo te an chungkhar ah thlichia tilet a tho ciammam i Charles minta pa nih nungak Camilla a tuai. Diana nih nangmah nih pakhat na tuai cun pahra ka tuai khawh. Ralbawipa he an vun i tuai ṭhan ve. A donghnak ah cun tawinak chim ko ning law an ihkhun tiang an duah. An fale an vaivuan. Ti awk a ṭha ti lo i an i ṭhen. Dinah cu nuamhnak hmun ah a kal ṭhan. A donghnak ah zanṭim ah kum 30 le kum ruk lawng a simi Dinah cu Paris hlei cungah accident in a thi. A va nih a ruak a ra zoh lo, a ra hlam lo. A fale pahnih tu vanlawng in an zuanpi hna i a nu ruak an lakpi. A ruak cungah Elton John nih hla a sakmi te cu Candle in the Wind thlitu lak i vanmi phayawng dai te aw timi a sak. England Rose England ram i kan rose pangpar bantuk aa dawhmi Dinah phayawng dai bantuk te naa dawh tuk nai ne thlichia lakah hran thlalang Pyongyang rai cu a dir khawh lo bantukin thlitu lak vanmi na si caah na chan ṭim hlan ah na mite England Rose Candle in the Wind timi hla khi amah nih a sak i minung tampi an mitthli tla. U le nau nu le pa hna, chungkhar nuamhnak te hna, chungkhar lawmhnak te hna hi khoika dah um? Kan ngeihmi tangka cungah aa hngatmi a si lo dakaw. Dawtnak cungah aa hngatmi a si. Pakhat le pakhat i zawnruahnak cungah aa hngatmi a si. Fanu fapa nih nu le pa an chawnh hna ning ah aa dawh tukmi a si. Nizan ah kan fanu Tingting nih rawl a kan dangh. A pa he an i chawnh ning ka zoh tikah kaa lawm taktak. Capo zong an sam pah an panh ning ka zoh tikah. A chel ahcun hika American kan fale hna nu le pa he ṭhut i panh te biaruah khi a ningzakmi nan lo pah cang hna tiah ka ruah. Chungkhar a nuam kho ti lo si lo mei. Chungkhar pumhnak ṭha tein tuah ṭi usih. Kan nu le hna a dammi chungkhar ser i zuam u ti hi Bawi Khrih min tein sawm kaan duhmi hna si. Pahnihnak ah na va a dam maw? Na va a dam maw? American voi 20 le voi ruknak President Theodore Roosevelt nih a chimmi cu praying mothers are America's greatest asset a ti. Thla a cammi nu le hi America nih kan ngeihmi vialte thil man sung vialte lakah a man a sung bikmi an si. Praying mothers are America's greatest asset. America nih sui man sung tampi kan ngeih hna. Gas tampi a chuak, datsi tampi a chuak, tiva in nga tampi a chuak, tampi thil man sung kan ngeih hna. Mah vialte hna nak hin praying mother pawl hi kan thil man sung bik an si. Thla a cammi nu cu chungkhar hi a va caah kilvengtu nu a si. Kha mi nu te kha Sunam minu te kha a va a kilven dih. Zeidah a kilven kan tian Pathian mi Pathian bia a kilven. Cucaah cu an chungkhar thihnak zong an tong ko nain Pathian sunparnak aa phuan i Elisa a va kal tikah cun cu minu te nih a va auh tikah a va hmenh theh lo a va kal tikah kha a va a fate kha a kut ah a kut a chiah a ṭang ah a ṭang a chiah a hmur ah a hmur a chiah i Elisa a va kal tikah cu fapa te cu a hung nung ṭhan ti kha cathiang kan hmuhmi a si. Kan chungkhar damnak hnga ding caah nu le kan biapi taktak. America ram ah thawngṭha a karhter taktak bik hmasa bik tu cu Jonathan Edwards si. Cawnpiaknak zongah tlawmpal kan telh cang. Billy Graham hi chanthar ahcun kan theih i Billy Graham hlan ah America an ram i thawngṭha rak karhtertu taktak cu Jonathan Edwards a si. Princeton University ah khin president a ṭuanmi a si. America ram ah kaa kip ah kal i Pathian zei an rel lo chan ah Pathian nung a sinak kong heh ti aupi cu Jonathan Edwards si. Asinain a rian ṭuannak a bawm taktak tu cu aho a si kan ti si ahcun a nupi Sarah a si. Jonathan Edwards hi cawnpiaknak kan chim cang bantuk khan kum 17 hrawnghrang a sia Pathian he an i tong i biakamnak a tuah i Bawipa nangmah hnu kaan zulh lai ti tikah hin nupi aa thim dingmi a thla a cam hmasa. Bawipa nangmah an ṭihmi nu lawng ka ṭhit lai ti. Yale University ah khin degree a lak lio ah hin valedictorian an ti i atu i kan fale vialte siangkaimi lak pakhatnak a simi pa khi amah rak si. Nupi ka kawl lai ti tikah hodah ka ṭhit lai ti khan Pathian aw ngai. Thawngpang a theihmi cu Sarah timi nu um i anih cu New Haven ah Sarah timi nu um i anih cu a nungmi Pathian hi a duh lonak na tuah lai tiah va ti u law vawlei cung tangka vialte na pek zongah aa thim bal lai lo an ti. Pathian duhnak tuahnak hin vawleicung tangka vialte khin lat va ṭhu va peu law Pathian duhnak tuah lo in um kho lai lo ti kha theih. A kalpa hin hawi hen kalpa zong nih cu mah ti lawng um he duh deuh i phutphet phutphet phut tiah ka he phun lengmang i Pathian sinah thla a cam zungzal. Hawi he i nuam le saihnak hin Pathian sin thlacam Bawipa he pehtlaih duhmi si ti kha a theih tikah cu minu cu ka ṭhit lai a ti a kum no tuk. Kum 13 lawng a si. Kum li a hngah i kum 17 si ah a pa a va hal i ka pa amah hi ka nupi cah ka duh a ruang cu thla ka cam tikah amah nu hi ka nupi cah si ko lai tiah ka ruat. Cu hna pahnih cun i um. Kum 50 le kum nga a si an Jonathan Edward cu a thi i Princeton University president a si lio a thi i a fale a kaltak hna. Asinain Sarah nih a timi cu Rom dal riat cang 20 le cang riat Pathian nih amah a dawmi le amah nih a tin a kawhmi hna can zong vialte a ṭha le serpiak ko hna ti kha kan hngalh ti kha aa tlaih caah a mitthli tla ko nain ka mitthli nang biapi deuhmi ka fale hna caah rian ka ngei a ti. A fale ṭha te a zohkhenh hna i a va lo in ti ko ning law A fale cu American ram i doctor, engineer, pro, university professor, American vice president tiang a chuakmi ah a sersiam khawh hna. Cu bantuk nu si cu a fawi cu fawi lai lo nain a herh tiah ka ruah. Zei ti rih? Na fa a dam maw? A ti rih. Nihin ah kan fale hna an dam maw? Zei ruangah kanmah nih hin kan damter kho hna lai lo maw? Vawleicung sianginn lakah sianginn ṭha bik cu family a si. The best school in the world is home. Vawleicung sianginn lakah sianginn ṭha bik cu chungkhar a si. Sianginn dang ahcun medical kong a cawngmi an um, engineer kong a cawngmi an um, history kong a cawngmi an um, psychology kong cawngmi an um. Chungkhar cu nunnak kong cawnnak sianginn a si. Family is life school. Chungkhar i nu le hna cu vawleicung professor ṭhabik nan si. You are the greatest and best professor. Nanmah hna nih nan fale hna kha nunnak kong nan cawnpiakmi hna kha vawlei an nunnak an va hmannak a si caah chungkhar, Khrihfabu, vawlei tiang nanmah professor pawl cungah khan vawleipi aa hngat tiah an ti tawn. Timote cakuat pahnihnak dal khat cang nganak ah Paul nih Timote kha na pi Louis le na nu Eunice nih an ngeihmi zumhnak bantuk zumhnak taktak na ngeih kha ka hngalh i atu zong ah hin na ngei ko tiah ka zumh. Timote mino te si lio in Pathian thawngṭha Paul a chimtu si Paul nih a fapa bantukin aa zohmi a si. Filipi cu dal linak ahcun zeiti kan ti si ahcun Timote lawnglawng hi keimah lungput bantuk a kengmi nan zawn an ruat taktakmi hna cu a si i midang cu anmah kong lawng kha an ruat. A bochan taktakmi a si. Zei ruangah dah si Paul nih chim bantukin na pi Louis le na nu Eunice nih an ngeihmi zumhnak ruangah khan kha nunning sining kha na nunnak a langh caah nangmah cu kaan zumh. Nupi na va ṭhit tikah hin an nu le an pi le history va zoh ta ti an ti tawn. I dan dih khawh si bak lo ti si. A nu zia na duh lomi cu aa dawh zong khin va ṭhi tuk lem hlah tinak khi si. Zeicah ti an thlen lai tinak a si. Pathian a ṭihmi an si maw? Pathian a hmaizahmi an si maw? Duh paoh khuasa dah an si? Mizuang zam hna an si sual maw? A fah tuk sual sian ka ngaithiam u. A biapi tuk hringhran. Cozah pakhat pi bantuk hi chungkhar khi vun tahchunh hmanh usilaw. Pa le hna hi naingan chia yi wan ci kan si. Ramdang he pehtlaihnak vialte midang he pehtlaihnak cu America ahcun Secretary of the State an ti mu. Ramdang ahcun Foreign Ministry an ti. Foreign Ministry i minister bantuk hi naingan chia wan ci bantuk hi an si. Nu hi cu naingan chia wan ci nan si lo a ṭha te ka ruah. Kan zum sai hna lo. Silas nu le a bawipa nih daw tuk a hei ti hna ka herh lem lo ti ka ruah. Silas pa hei dawt kha za ko. Nu cu Minister of Home Affair Pi The Yuan Ci chungkhar ning cang te a him khawhnak kha ding caah in terms of finance, in terms of education, in terms of religious affair ti a dihlak in nu kan kut ah um ti tluk khin a ruatmi si usila ti ka duh ngai. Pa le cu defense minister ralkap nih ramleng ral nih innchungkhar an luh hnawh lai i an kan tei sual lai ti ralkap bantuk a dirmi kha pa cu si usila kan thazaang zong a ṭhawng kan thinlung zong a ṭhawng. Nu cu sipin ta ya yi wan ci si lo ka duh. Zeitindah khua aa dawh khawh lai? Zeitindah lam aa dawh khawh lai? Mi vialte an ngam lai? Zeitik pangpar duh um lai ti bantuk i sipin ta yi wan ci bantuk si usila. Pa le cu sipuai yi wan ci bantuk si usila. Tam deuh cu pa le nih tindah kan chungkhar hi finance in fek ten ka dir khawh lai ti kan nupi le an kan bawmh hen ah keimah cung um deuh ti khin pasal ṭha dirhmun dir usila. Nu le cu bata yi wan ci Pengye yi wan ci, cianma yi wan ci bantuk si usalaw. Kan fale hna zeitindah education an ṭhan lai, sikan an ngeih lai. Kha ka fa it cang, na phone chia. Ca zoh caan si. A herh si ahcun na pawng ka ṭhu, nang ca zoh. Mah nih Facebook kha zoh len ve loin mu. Mah nih Facebook vial cu fale ca chimh fial cu zoh fial cu fawi ve ti lo cu. Cuti i chungkhar kan kalpi si ahcun kan chungkhar hi a dam ko lai ti ka cu le nau hna ka ruah ko hi. Zalon kan duh tuk, puan lau tuk in kan um i lenglang sawsawh. Thawngṭha zongah online au sawsawh mi pawl kanmah te hna bantuk au sawsawh mi pawl bantuk si loin thuk deuh tein mah tein Pathian bia zong a rel i Bawipa he aa hawikommi kan si i cu Pathian bia in chungkhar a ṭhihruaimi thukpin khua a ruatmi nu le kan si a biapi tuk. Tam tuk chim zong khi a hau lem lo. Paul hna nih cun nu pawl cu a cawnpiak tu dai tein um hna seh ti bak khi aw. US Khrihfabu cheukhat tampi ahcun ah mah bak hi sin ti nu cu pastor an duh bak hna lo cu. Kan i suatan lei hrawnghrang khi cu cheukhat Khrihfabu cu nu pulpit cung an kai thawng hran chim ding hnga si ahcun kan biakinn hrim nan tawng kho lo ti tiang timi nung cu aw. Mah kha cu hmaan ka ti duhnak cu si lo nain a herh lomi nu hi kan chim tuk ti si cu. Pa nih hin nikhat ah biafang thongkhat le zanga hrawng kan chim ahcun nu cu thong thum in thong li lakar an chim ti si. Cu nakin Mary bantuk hin tlawmte a chimmi, a herhmi te lawng a chimmi si usilaw, tampin a tuahmi si usilaw, cucu kan damnak si rua hnga ti kai cu ka ruah ko nu le pa hna. Ka nu kong le kan nu kong te hi chim ka duh ve. Pathian rianṭuantu lakah santlai lo te pakhat te ka hun i chuah khawh ve nak hi pakhatnak ah ka nu ruangah a si tiah ka ruah. Pathian hmaika tiah man cu a sining tein ka hun ruah ṭhan tikah a si tiah ka ruah. Pahnihnak ah cu Pathian rianṭuantu ka hung si hnu zongah tluang tein Pathian rian ka ṭuan khawhnak hi ka nupi ruangah a si tiah ka ruah. Ka palh sual si le Pathian na palh a ka ti ko lai. Pakhatnak ah ka nu hi rian a ṭuan taktak mi nu a si. A woman of working heart, a mother of working heart woman mu. Rian a ṭuan tak mi si ka nu hi. Chungkhar unau pasarih ka pi le ka pu he pakua ka nu le ka pa pahlei khat. Khuate le cun nan theih ko cu ta hlan lio tangka um lo rian ṭuan bak a hau. He ka nu le ka pa rian an ṭuan. Ka pa hi rian hrang deuh a ṭuan i ka nu cu rian a ṭuan i chun i tlak rian a ṭuan hnu zan zong ah hin sum a su, fang a vam, facang hum a thim. Zeitik hmanh ah ka nu aa manh ti ka thei bal lo. Ka nu ca kon zarhpini hi a sunglawi bik rua ti ka ruah. Zarhpini lawng lawng bak han dinh caan ngei. Lai le cun hlan lio zarhpini rian ṭuan kha cu phung si lo ti ruah si ca mu sumsok zong rak duh si lo ca khan rian a ṭuan. Asinain cu rian a ṭuan tuk bu cun ka nu hi Bible a rel tuk ni hi khuaruahhar si. Lai lei meifar bak khan phiong dai zong kan rak ngei hna lo cu mu meikhuat zong kan rak ngei hna lo cu mu meifar bak khan Bible ca a rel a Bible ca vialte far thling aa nih dih. Cu lawng si loin cu Bible ca a relmi nih cun a nunnak rian a ṭuan rua ti ka ruahmi cu sifak santlai lo cungah han zaangfahnak a ngei tuk in hin ni tiang hi ka nu hi tangka kan kua ngam sai lo mah min in kan kuat i ka nu a lungre thei tuk lai ti kan ti si ni hin thum ahcun a dih. Zeicahtiah a va leng i caw le caw zaangfah an timi khi lai phungthluk ah amah bantuk minung a va hmu ve hna tikah khan ṭhen lo le pek lo kha duh lo nih colh lengmang. Ka nau le nih ka nu cu tangka kua hlah an ti lengmang tawn. Lai lei kan um lio tein thingku thil kan cin i pakhat te a tlai zong ah khin kanmah nak i a har deuhmi zaangfak deuh si timi mihrut maw asiloah khi ngakṭah santlai lo khi a va pek tawn hna. Lo in leite kan ngei a chuak langmi tete hi a si khawh chung a pek hna tikah aw ka nu nih a rak tuhmi hi dara maw nihin ah hin Pathian nih a theih ve ti ka ruah tawnmi a si. Kan nu atu kan nu zong cu bantuk si ve mi bantuk mifim si lo. Asinain a va caan zeitik hmanh a tha ba bel lo. A fale hna ca a tha ba bel lo. Caan a pek zungzal. Kan ek tiang hi a ka khoih, ka tin tiang hi a ka riam. Nek sual lai cu mu ma ti si thong khan. Zeicah ti a zoh chia sual lai a ka ti. Ma cu cah cun ka hawile nih Hakha an ka ti tawn. Mah dah de si ca chim caan si ca ka chim si maw kan nu ka caw ngia si lo. Cauk tete ka ṭial atu ahin. Atu zong cauk ka ṭial cuahmah cauk chuah ding hi uku ok hra atu an um ko cang. Ka hawile sia te an ka ti tawn. Chun i tlak ca kan chim. Cauk hna na chuah tawn. Zeitin he mi hi na ṭial caan na ngaih an ka ti tawn. Kan nu ruangah si ka ti tawn. Zanlei ka ṭin chikkhat te ka fale hawikomnak kan ngei. Cu sin cun ca ka ṭial. Dum tuah zong ka bawm bel lo. Tihang dum tuah zong ka bawm bel lo. Inn thianh zong ka bawm bel lo. Inn remh zong ka bawm bel lo. Zalong tein Pathian rian ka ṭuan khawhnak ding ca aa ong zungzal i aw ka ṭuanmi rian tein kan pa rian ka bawmh ti a ruah caah hin hin zong ah hin zalong tein Pathian rian ka ṭuan khawhnak a si rua tiah ka ruah. Pastor pawl ziah dah sonhtarhnak nan kawl lengmang? Ziah meeting kan tuah lai tiah ka fale ka nupi le tiah nan ti lengmang ti hen ka ti tawn keimah nih hin. Na ka hi long tuk hlah nangmah bantuk kan si lo ti an ka ti tawn. Zei ruangah ka ti si ahcun keimah ruang si kan nu ruangah a si. Ni ni hringtu nu le si nu le hna a kan sik ti a ruat lai u ci. Kan rian hi biapi tuk ti ka ruah caah a si. America society pi hi a dam lo chin lengmang. Kan fale an dam lo chin lengmang. Kan vale zong an dam lo chin lengmang. Dam kan herh. A hrampi cu nanmah nan si. Sipin taya yuan ci nan si. Pi the yuan ci nan si. Pingia yuan ci nan si. Tatana yuan ci nan si. Nanmah nan kan dampi ahcun na va a dam lai, na fa a dam lai ti kha tuchun ah hin thawngṭha bia nih thazaang a kan pekmi a si. A donghnak bik ah kan theih tawn zungzalmi si ko lai. Abraham Lincoln tuanbia te hi chim ka duh. Vawlei cungah hodah na uar bik tiah ka ti hna selaw pakhatnak ah kaa thim zungzal laimi cu Abraham Lincoln si lai. American president zong minung 47 chungah hin ABC te hna vawlei cung cachuahtu news pawl nih hin research an tuah i mifim tampi an hal hna i aho president hna a ṭha bik tiah an ti hna tikah cu tu ngei loin president ṭha bik pakhatnak tiah an ti zungzalmi cu Abraham Lincoln a si. Aho hmanh in cuh kho bal lo. Abraham Lincoln cu voikhat cu ralbawipa he khual an tlawng i cu an tluan lio ahcun ralbawipa nih a thli tein zu lakah a man a fak taktakmi tangka tampi a cawkmi amah zong nih din bel theng lomi Lincoln he din awk bak ah a timi kha aa ken i zanriah ei lai ah khan kha Lincoln nangmah upat nangmah kan dawt caah kan tha zong a ba i a thaw bikmi zu ka ken i kan ding lai. Lincoln nih a chimmi bia pakhat te cu hitin a si. Ka nu hi ti on her death bed a thih lai te kum kua a si ka nu hi a thi i a thih lai te ihnak ihkhun cungah hin kum kua lawng ka si i ka fa ra law ka sinah biakamnak tuah a ka ti a ti. E ka nu ka tuah ko lai ka ti. Ka nun chung vialte zu ka ding lai lo tiah bia i kam tiah ka nu nih a rak ka ti. Ka nu a thih lai ihkhun cung i a donghnak bik a biacahmi a si tikah hin yes ka nu zu ka ding lai lo tiah ka rak ti. Cu biakamnak cu I have kept this promise. Would you advise me to break that promise? Cu biakamnak cu nihin ni tiang hi ka zulh zungzal i ralbawipa. Nihin ah hin cu biakamnak cu hrawk ko ti na ka duh maw? Ralbawipa nih a lehmi cu Linkun a hrawh in hrawk hlah a ti. Vawleipi hmanh hi No, Mr. Lincoln, I would not have you do it for the world. Vawleipi hmanh hi kha ti ko tiah pe hna selaw cu bantuk biakamnak cu hrawh ding a si lo. Na nu bantuk biakamnak rak tuahtu, na nu bantuk Pathian a ṭihmi nu na rak ngeih cu na van a ṭha tuk ee a rak ti. Cucaah a voi hleiruknak American President Lincoln nih chim tawnmi cu no one is pure, poor who had a godly mother. Pathian a ṭihzahmi nu cu zeitik hmanh ah an si a fak bal lo a ti. Pathian sin thla a cammi, Pathian aa bochanmi, Pathian bia in fale cawnpiaktu hna, Pathian bia in fale ṭhanpi pitu hna, nu a ngeimi hna fale tik hmanh ah an si a fak bal lo. No one is poor who had a godly mother. Zeitik hmanh ah philh hlah usih. Hi sifah lo kan timi hi vawlei khuasak tintuknak rumro khi a si lo. Thinlung sifahnak te hna, thinlung rumnak te hna khi aa tel. Tuchun i Mother Day a rak hmangmi fanu fapa nu le pa vialte hna kan dihlak kan nunnak ah hin na dam maw? Minu bantuk ka dam a timi si khawh i zuam usih. Thlarau let a dammi si usih. Na va dam maw? Dam e. Keimah nih Pathian ṭihzahnak in chungkhar ka hruai caah ka va a dam. Na fa dam maw? Ka fa zong a dam. A ti khotu nu si usih law puan tuk in khua a ruat i tam tuk a chim i a tuah sasai lomi a pio tama nu si loin thuk pin a ruat i tlawmte a chim i tampi a tuahmi nu si cio si ti kha tuchun Mother Day kan ca thawngṭha si hram ko seh. Kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak kan piak piak ko seh.